Satantang jo pandidikan, iyo, andaknyo urang sikola, gadih tadidik tapalajar. Sabab di maso-maso bak kini, kalau lah hanyo tamaik SD konon tak pandai tulih baco, alamaik ka sampik alam deknyo cangguang di dalam pargaulan. Kok dapek pintak jo pinto, sambah ambau jo antabu, marasai duduak di SMA andaknyo. Kok alah sabateh itu, mudah-mudahan manangkok parabolanyo indak ka binguang mambileh bana. Sungguah pun baitu, nak, ado ciek nan ka diingek, yaitu jan tinggi sikolanyo dari awak. Andaknyo satingkek di bawah awak atau sataraf sakadudukan, nyampang tapaso tinggi juo usah manyolok jauah bana. Sabab kalau tinggi nan dipimpin dari nan mamimpin, dima wibawa dilatakkan? Nan bak bilah panggiriak basi, baa bana kuaik manggisa, bilah ka tingga bilah juo, tuah taimpik jak dulunyo. Caliaklah ayam baranak itiak. Sajak talua lah diarami, tibo wakatu ditatehkan bakaja mambawok turun diaja mancotok-cotok. Sasampai di tapi tabek, anak itiak tajun ka aia baranang ilia jo mudiak. Ibo awak nasib dek ayam nak, mamanggia bakotek-kotek balari sabaliak kolam itiak nan tidak acuah lai.